Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله جل جلاله والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. وقال النبي صلوات الله وسلامه عليه رضا الله في رضا الوالدين وسخط الله في سخط الوالدين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. أما بعد, Al-Mukarramun, segenap para hadirin, mustami'ina mustami'at, muslimina muslimat, serta para bapa, para ibu, sada ajunan sada sangat batan kuala ta'zimin. Bil akhaz hadir bersama kita sekalian, segenap para habaib, segenap para masyayikh, para kiai, para asatid, sada ajunan sadaja sangat batan kuala ta'zimin serta hormatin. Tak kami lupakan segenap para pini sepuh, tokoh dan pemuka masyarakat, utama dak bapak kepala tisah setempat, sarang saja perangkat epon, sada ajunan saja sangat kami ta'zimi. Alhamdulillah, matur puji ban syukur dak keajunan Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana pada malam yang penuh dengan berkah, malam yang penuh dengan maghfirah, semangat yang telah kita tampakkan bersama, kekompakan seampun sarangakin sarang kita bersama, Allah Subhanahu wa ta'ala kesokan mapolong, kesokan makompol, kesokan matapangki ban maalengki kita bersama di pelataran, di tempat yang insya Allah penuh dengan maghfirah kak dinto, dalam acara haul bengesepo sesepuh kita bersama. Saya hadirin sarang saja belah, seteretanan, sebelaan, setetangkaan, sekeluargaan. Alhamdulillah, pangarap mul jada ajunan Allah Subhanahu wa ta'ala, lebat berokan niat seikhlas serta saja pengorbanan yang telah kita tampakkan bersama, malar mantar epapolong dari dunia sampai da akhirat, sampai da suarga epon ajunan Allah. Amin Allahumma. Para bapak, para ibu, tantretan saja kita bersama saat malam mangken gak dinto, malam yang ketiga dari hari telok semuljah. Saya kenal kalaban hari tasyrik, suasana lebaran Idul Adha,
suasana talasan korban mantar pada esapo rasada jabi Allah amin Allahumma korban tantretan sadaja seampun telah kita laksanakan bersama korban ikala dari bahasa Arab kurban hatta ya'tiyana biqurbanin ta'kuluhun nar cepon ajunan Allah cepon para ulama al-qurban minal qurbah wal qurbatu minal qurbi kurban ikala dari bahasa Arab bi ajunan Allah dari kurbah. Panapa kurbah kak dinto keparaan dak keajunan Allah. Panapa saya maksud keparaan ranna epon ajunan Allah subhanahu wa ta'ala. Semua para ulama semua hal semua sesuatu harta benda pemikiran tenaga serta saja perjuangan kita ketika bikulaban ajunan saja ini yatakin sopaja nga oleh ranna epon ajunan Allah kak dinto adalah salah satu perjuangan salah satu pengorbanan kita bersama ada ajunan Allah teretan korban epon tut bi ajunan Allah subhanahu wa ta'ala dari salah situng cerita semasyhur dak kita bersama seemolain dari cerita Nabi Allah Abul Anbiya Sayyidina Ibrahim alaihi salam para epuh timen Nabi Allah Ibrahim kak dinto tantretan sedaja abana sadajana para anbiya Nabi Allah Ibrahim kenal sosok salah satu nabi sedermawan selampe sebelas seneser balada tatangkana tereta Nabi Allah Ibrahim ketika asadaka takgung tangkung para ulama dalam beberapa kitab tafsir menceritakan hal gak dinto Nabi Ibrahim ketika asadaka gak dinto seebu kambing beli ketika asadaka 300 onta beli bi Nabi Allah Ibrahim ketika asadaka 300 sape beli bi Nabi Allah Ibrahim taking bagi kabalah kata tangkah kebareng sampai ketika itu Nabi Allah Ibrahim masyhur di kalangan kota Mekah mantar pada Mekah Madinah saja amin Allahumma Nabi Allah Ibrahim salah satu sosok sesepuh kampung kota Mekah 11 dak belah 11 dak tatangkah sanesar dak sadajana bareng ban kancana pujian dari beberapa penjuru masyarakat dak Nabi Allah Ibrahim Masya Allah ajunan Nabi Allah Ibrahim sangat lampe sangat peduli tak mikirin harta benda berapapun juta berapapun miliar di ajunan ekor banakin demi peleban tatangga kenapa jawaban Nabi Allah Ibrahim lebat atese mamlu abir ridho atese molja atese penuh kalaban keikhlasan da ajunan Allah tabun Nabi Allah Ibrahim ayyuhan nas wahai umatku kullu hada laisa bisay'in indi panjenengan oning teretan kak dintok sadaja hewan aibuan tada nilai ate abdina fa wallahi law amarani Allah bidhabhil waladi la adbahannahu taqarruban ila Allah demi Allah semolja tek boleh namong tunyah tek boleh namong hewan tek boleh hanya harta kekayaanku yang aku miliki
mun bi Allah pakon anak seekale burin beli demi Allah kula siap meli anak kula tabun Nabi Allah Ibrahim. Tantretan saja waktu gak ditok Nabi Ibrahim tak kebarengan poter dari Allah. Tapi tabun para ulama seperti yang disinggung oleh Allah dalam firman-Nya, Nabi Allah Ibrahim siang malam nyoon da ajunan Allah, Rabbi habli minas salihin. Wahai Tuhanku, aduh Allah, sebab Nabi Allah Ibrahim, saya nak pangeran rezekian abdina ya Allah nak foto sesoleh antar andi adurriya solihin solihat, amin Allahumma. Tak henti-hentinya Abul Anbiya Nabi Allah Ibrahim memohon, meminta, berdoa ada ajunan Allah Ta'ala, ya Allah siang malam icunjung astah pangeran nyoon anak foto ya Allah. La ilaha illallah bi Nabi Allah Ibrahim munajatakin ka Allah taretan panapa tabu epon ajunan Allah fabasyarnahu bi ghulamin halim. Ketika Nabi Allah Ibrahim memohon da ajunan Allah merintih da pangeran di Allah Ta'ala beriin rezeki putra. Awal putra Nabi Allah Ibrahim saya kenal kalaban Nabi Allah Ismail. Kapan? Ketika Nabi Allah Ibrahim umur belum 6 tahun. La ilaha illallah biajunan Allah Ta'ala atemol jan Nabi Allah Ibrahim lo paneser lo berin cinta selebih raja selebih keemanen atemol jan Nabi Allah Ibrahim tempeng le pura cinta nah sayangan Nabi Ibrahim dak putra Nabi Allah Ismail. Putra hayalakin deretan puluhan tahun adente bi Allah Ta'ala beri putra ketika dapat da umur belum 6 tahun. Ingat na pepungan Nabi Allah Ibrahim, ingat na pecinta Nabi Allah Ibrahim dak putra Nabi Ismail. Hari demi hari, bulan demi bulan, tahun demi tahun rabetin jaga ri bering ajunan Allah Ta'ala semaha mulja sarupakin putra laki halim secerdas. Tabuna para ulama Allah Ta'ala nyinggung dalam Al-Quran ketika Nabi Allah Ismail menginjak umur dewasa, bila para ulama banyak debu taretan. Sebagian ulama antara umur 6 sampai 7 tahun, sebagian ulama dipetok sampai 10, sebagian umur 13 tahun. Waktu dapat dak bulan Dzulhijjah, tepat dak malam balu hari tarwiyah, Nabi Allah Ibrahim gak ditok asarin pas biajunan Allah Ta'ala edabuin lebat memimpin Nabi Allah Ibrahim. Wahai Ibrahim, aufi binadarik, ngereng Nabi Ibrahim Nabi abdina cebon Allah tekanin niat pancen dengan timin. Nabi Ibrahim gelanon takerja dari bungoh asaren gak dinto mikir apa tang saja kenapa saya kesokanin ajunan Allah. Nabi Ibrahim tak emot teritaan kenapa saya suruh tekanin bi ajunan Allah. Akhirnya sampun le semalam asaren tebak malam tanggal sangat bulan Dzulhijjah malam Arafah. Nabi Ibrahim MMPN pole bi ajunan Allah etabuin Nabi Ibrahim lebat mempena ya Ibrahim aufi binadarik. Wahai Ibrahim tekanin nadar pancen dengan timin. Jaga Nabi Allah Ibrahim lo emot ingat keingin nadar apa ya engkau mulai lambat tak emot sampai ketika tepat hari talazan tanggal 10 tepat hari Senin beri cek saking amangkin teritan mimpin boleh bi ajunan Allah Ta'ala ya Ibrahim aufi binadarik. Wahai Ibrahim laksanakan nadarmu cepon ajunan Allah. Kak dinto Nabi Allah Ibrahim ilhamin bi ajunan Allah. Aduh aritang niat lamba tebak engkau ngocak datang umat
bahwa tang anak mau engkau rezeki anak bi ajunan Allah engkau siap meli. Jabuna para ulama teretan ni ke ujian dak Nabi Allah Ibrahim. Nabi Ibrahim Nabi semuljah. Nabi Ibrahim Nabi saculung abana sadajana Nabi lebat ate sekuat iman setebel. Ketika keesokan harinya Nabi Ibrahim tak perempuan penawa boleh ngalak todi seraja ngalak tampar selanjang entar de rajin Siti Hajar, wahai istriku hai Hajar pandiin poterna Ismail tentenin angkuin lampi segantang sesepak paro ombauna. Siti Hajar raji satu ada rakana taretan putra seumur peto 6 gak dinto era abatin pandiin lampin kalaban rasoban saya paling ganteng bahkan pro om bahkan sebagian tabuno ulama soroi ramput. Ketika apuan sepak berangkatna pancenengan iya jaga abana alan jalan. Tabuno para ulama ada beberapa riwayat cerita taritan Nabi Ismail dari seneng keluar dari kota Mekah menuju arah utara nyebrang dak situng gunung Siraja. Jamun para ulama Nabi Allah Ismail akenca ya ada berkah gak ada kebudi Nabi Allah Ismail. Nabi Ibrahim nyekep todi segen raja bentampar selanjang. Iblis setan tidak tinggal diam pada itu. Kenapa lakonan iblis? Ayantaren Nabi Allah Ibrahim. Aduh, Nabi Ibrahim putra sedan te apulan tahun putra setengan yang tebang ajal penter ajalan panapata eman pancenengan belia panapatan di atene ser ajunan belia putra natibi ibu bi Nabi Ibrahim bi ajunan Nabi Allah Ibrahim itu kanin ingka kaget ingko corok norok urusan kok bi ajunan Allah la tadkhul fi ma baini wa bain Allah. Wahai iblis yang dilaknat, menjauhilah engkau dariku, jangan ikut campur tentang urusanku dengan Allah. Kenapa lakukan iblis buruh? Tapi iblis kalaban akhlak setak saya teretan tidak tinggal diam entar ke Mekah masuk ke dalam Nabi Allah Ibrahim raji setepang senang ekunduk bi iblis. Hai Hajar oneng pancen dengan poterna belia bi lakin tabun Siti Hajar tak kira laki kula Ibrahim orang paling belas tak kira senang tak kira rela tak kira tenggidak poterna hama tarai maafu wa fihi panapa tak ngengangin sampian todi seki beban tali lancang saya teku ego bi Siti Hajar nyengkah fa wallahi demi Allah mungkin kak dinto memang ongkuan ban perintah dari Allah abdina siap sabar keluar kalaban keputus asaan tapi iblis pakun usaha taritan entar dan Nabi Ismail tebang air main. Ketika itu Nabi Ibrahim dapat tempat antara gunung dua seraja sekocak kampung Mina internet ada Mina haji kapi amin Allahumma. Ketika Nabi Ismail elompar bin Nabi Allah Ibrahim dapat iblis dan Nabi Ismail hai Ismail lo itay ngalen saya teku bi abana sampian to di seraja bentampar selanjang sampian diaki iblis di Nabi Ismail yang ke pancenan di abdina mungkin lakar gak dintok perintah dari Allah abdina siap sabar. Kenapa elakonin bi Nabi Allah Ibrahim etambu iblis gak dintok sampai nyengke deritan pangko Nabi Allah Ismail bi Nabi Ibrahim akhirnya bi Nabi Allah Ismail ikotin ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka wahai putraku jepon Nabi Ibrahim pesabar abdi Nabi Allah panjenengan pakon beli panapa ilakonan Nabi Allah Ismail tabuno para ulama nang kitab gak dintok nang cerita pamberempan kitab Israiliyat jepon cerita cerita Israiliyat gak dintok cerita nabi-nabi terdahulu di kajeng Nabi Muhammad la tusaddiquhu wa la tukadzibuhu mon ngeding cerita Nabi lamba
selakar lo datang dari ajunan Rasulullah secara langsung cek percajanin juga cek sampai kendakakin. Kenapa tabun para ulama kalah hikmat tuh. Ketika itu Nabi Allah Ibrahim tantretan sadaja sampun Nabi Ismail merenggak dinto tabun para ulama Nabi Ismail ajeling da aba semol jaga dinto buka rasa boon launan kuwa ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallahu minas sabirin. Wahai ayahanda, mungkin lakan pakon bi ajunan Allah ajunan sura meli abtina cek kabater kula siap sabar. Tapi emotin reng sepuh tabun Nabi Allah Ismail permintaan abdina sebelum beli beda 4 perkara. Yang pertama buka rasa tampe tibi bi Nabi Allah Ismail pai kebala abah pada paakin rasoban abdin da epu abdina hajar Makkah pejauh di tempat kula saya beliah tako tapi edara daki embuk lok remari bi seega. Se nomor 2 patajem toding pancen dengan malaiku lok kek sakit se abitah lok bit abit se sakit se nomor 3 talen beseken malaiku lok aku lupuk sarah. Se nomor 4 beli kulah dalam keadaan nongep malai pancenan lok ngatela dak mata ban lesan saaseroh. Akhirnya panapa tantretan sadaya tabuna para ulama alen Nabi Ismail kadinto ipakuat subhanallah. Nika cerita to me peti men cerita mon gelem ker mikir tak keng pola na tabbala iman Nabi Allah Ibrahim putra soro beli bi ajunan Allah. Coba dihayati anak soro beli bi Nabi Allah Ibrahim molok keng iman cek kuat molok keng iman cek mantap molok keng iman cek tabbalah putra teritan galanon kulabi sampian mabali anak kabon duk kadang jengaje bah kadang gula banajunannya kan anak tebang sopucong kadang lo tega bahkan kadang itorot allatina aja leso malam samain. Tapi Nabi Allah Ibrahim suruh beli tabuna para ulama falamma aslama wa tallahu lil jabin ketika ibelong esaba pamereng Nabi Allah Ismail kal lebat tajam atau dangga dinto tanah apa yang terjadi lo pemedas bi ajunan Allah beli boleh tak bisa beli boleh tak bisa sampai bi Nabi Allah Ibrahim jajal tatakin dak potos raja abu kedua jajal boleh dak keputar juga tak bisa. Ketika telok kali usaha lo bisa Allah tidak tinggal diam. Allah panggil keraja para malaikat Sayyidina Jibril alaihi salam. Jibril turun dak mina pek tak embek dari swarga bi ajunan kabala da Ibrahim ambu semeli potarna kenten kalaban panapa embek dari swarga bi Allah taala wa fadainahu bi dzibhin azim. Ini cerita singkat tantretan saja. Si ulama mengurai berapa hikmat, berapa ilmu sebisa ikalak sareng kulaban ajunan sokone tapi mantar amanfaat amin Allahumma. Sebuna para ulama tantretan saja dari syariat kak dinto toron nabi demi nabi sampai dek kita bersama anjurakin akorban pak korban secara khusus nika seelakonen beri duma lama bi pelah tatang ke bi kula banajunan. Tapi secara umum ilmu panapa bahwa ilmu din nengkak dinto ajunan Allah taala secara umum menganjurkan kita bersama untuk mengorbankan harta benda yang kita miliki, andik tunyah, andik harta, andik burleburan bareng, bahkan pemikiran, bahkan tenaga, bahkan saja yang kita miliki ipakun bi ajunan Allah taala korbankan harta benda kalian demi panapa demi ngaole ridho epon ajunan Allah subhanahu wa taala. Alhamdulillah mungkin apolong derita bareng ampun ngaunin berempo orang sesompengan mungkin
berempuk orang sokong-sokong, bahkan la ilaha illallah mulai bari dumalam oleh sebulan 2 bulan bahkan tahun bari saya nyaba untuk gelanon apolong pengajian, apolong demi sesepuh bengesepuh sampun seteh, apolong demi mendatang para guru dan para habaib kita korbankan bersama. Bada senyumpang obeng, bada senyumpang pemikiran, bada selesoh, bada semajaga tendana, bada senyaba lampuna la ilaha illallah. Itu semua kita korbankan demi apa? Demi oleh ridho epon ajunan Allah dalam masanang bangasapo saat tinggal dunya mantar etere matunya akhirat. Amin Allahumma. Subhanallah. Kula datang dekat di tempat anum sepora teh. Ketika kami melihat la ilaha illallah pernah teritan, pernah mantar pernah dunya akhirat. Amin Allahumma. Masya Allah. Kenapa artinya tantretan saja? Ingatlah kehidupan dunia kita bersama saja monosaka dinto andi reparep setane terus sukses setane nah senanam beko terogen tengah beko nah saya keluar dari meteng dari ompen dapat dak sorbaja dapat dak Korean dapat dak Malaysia bahkan dapat dak Arab Saudi. Demi apa? Seumpaan daeran putra ban bine make. Kita semua punya cita-cita. Ingin kehidupan kita adalah perjuangan kita bersama teritan. Dan ingatlah semua perjuangan membutuhkan pengorbanan. Jauh dari akal orang sukses tanpa pengorbanan teritan. Apapun yang kita miliki demi mesama anak, demi sandangah bine ban putra, demi kompaga sekeluarga sabalaan, demi terciptanya cita-cita yang kita kejar dan harapkan asokolah mulai dari SD sampai SMP nah, sampai SMA nah, sampai kuliah ngarep teroan di ijazah sana di ijazah bisa algi kuliah sana kuliah ngalak jurusan badi sati dokter, badi sati pengusaha, badi sati di DPR, badi sandi gelanon aktivitas di tengah-tengah masyarakat. Semua Kak Dinto harus ada perjuangan. Beningen ketika atur perjuangan lo lucu lu tanang bi Allah. Tapi harus ada pengorbanan di kita bersama. Selain asaren pengorbanan tang bekto bingko untuk tang cita-cita. Kita korbankan waktu tidur bersama, kita korbankan harta benda yang kita miliki demi apa? Terciptanya citung cita-cita yang kita harapkan. Etunya lebih-lebih cita-cita selamat nang akhirat teretan. Gelenon mana banta asepak teretan kita badai luar ala kopak lekor jam tak kengpola na bada pengorbanan 10 menit tepang banyak yang bertabaran, tepang nyaman nyeram bekoh, dikorbankan 10 menit untuk Allah. Ini kepengorbanan teritan. Orang sahaji makin sekalian aki mantar taka haji kapi amin Allahumma. Galanon sabitag juta lebih, galanon tantaritan sadaja ala ko tahunan bagi untuk ajunan Allah subhanahu wa ta'ala. Ini kepengorbanan. Ketika kita mengorbankan sesuatu yang kita miliki, entah itu pemikiran, entah itu tenaga kita bersama, entah itu usaha kita bersama, otabetunya sekandi kita bersama, otabe nafsu kula benajunan teritan. Serah selok gelem gelenon, serah selok senang anang senangan maksiat selanjengah. Terselamat tapi amin Allahumma. Serah selok anda anang senang gelenon nyon seborah selok anda mabuk selanjengah, selok lebur ajudi selanjengah, selok lebur gelenon ala kau maksiat selanjengah. Tapi ketika ada pengorbanan dari kita bersama, cukup kak, cukup le umur tua, obu pote, kompoi selencak, mantul aja raja, cukup ya Allah. Kami korbankan pangalebur abdina, hawa nafsu kami tentang maksiat dan kesenangan kami foya-foya.
bikule korbanakin demi ajunan ya Allah, bersimpuh di hadapan Allah atau pada ajunan Allah subhanahu wa ta'ala. Jak kabater usaha kita ada ajunan Allah ta'ala, baik masalah dunia atau lebih-lebih masalah akhirat, demi Allah di Allah ta'ala lo kira epa kecewa sekotor-kotor merosah ketika kembali di hadapan ajunan Allah ta'ala bi Allah esaboratu sana. Amin Allahumma. Penting oning toman mereng kula yakin lebih-lebih santri paham nggak dinto kenapa Al-Imam Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad kak dinto teritan nika orang Sarkhos atau Sarkhos. Sarkhos kak dinto nang Turkmenistan. Turkmenistan kak dinto nang Khurasan. Lambak daerah Iran mungkin. Imam Fudail bin Iyad kak dinto ditulis dengan tinta emas oleh para ulama. Kak dimah nang kutubus sab'ah. Napa kutubus sab'ah? Petok kitab paling mulia mari Al-Quran. Sahih Bukhari, silahkan kembali. Fudail bin Iyad. Sahih Muslim, Al-Fudail bin Iyad. Kitab Sunan Abi Daud, kitab Sunan At-Tirmidzi, kitab Sunan An-Nasai, kitab Sunan Ibnu Majah. Nika 6 kitab korbina kitab sebagai beberapa langit selain Al-Quran. Bahkan ditemuin kitab Ad-Darimi tercatat dengan terang basirah haddatsana Fudail bin Iyad. Ulama ratuna ulama kuruna Imam Syafi'i, kuruna Imam Bukhari Muslim basirah bekas rampok bigal nang Iran pada situng jalan di antara celah gunung nika masyhur sampai mangken napa Thariq Fudail bin Iyad. Lo masuk kafilah rombongan polan onta kecuali lober saya rasa rampok, saya rasa lanyala, bahkan saya rasa nokol. Fudail tersebar di penjuru Iran nika di luar Arab teritan. Fudail bin Iyad nika benereng Arab, orang Latin dekat dengan Eropa tan teritan saja. Penjahat pigal situng waktu subhanallah ketika rombongan onta Kak Dinto hendak memasuki tempat gantut Kak Dinto pakai nga istanib minnu puter jak lebat ruah innahu tariqu Fudail bin Iyad. Ada jalan masyhur jalan Fudail bin Iyad. Ada polan onta lobar deki selake pamareh tunya ikala sebine pamareh siapa Fudail bin Iyad bareng-bareng. Akhirnya ketua rombongan Kak Dinto mengkal cengkal teritan. Tak peduli engkau terol ke sadapa melintaslah di Kak Dinto datang Fudail bin Iyad. Tabunaf sebagian ulama ketibi dari gagang ben bangala monosa poluan onta Kak Dinto setop itanga ambuh petoron kapi kelaken buruh ekala emas demi emas ekala harta demi harta ekala epolong gan situng tepak para akhir ternyata nang kafilah Kak Dinto cek saking mangken nang abis badareng bine abag mapan dereta. Akhirnya ketika ayyulatin bi Fudail bin Iyad waqa'a fi qalbiha hubbuha lebur kareng bine depak dak ada Fudail. Akhir bireng bine ketika oneng bedalerek lain Fudail tangbatan dari atas sampai ke bawah ding kakek kortunya tang umat tang rakyat pebali kapi bi Fudail anti ala ma syarti ya sepakat kengkedi montamon ya amba engkau nang Iran edi sabada hotel banyak engkau tang batan pada ma baby kakek kortunya tang kampung tang rakyat tang tatang ke babali kapi sepakat terita berangkatlah babali bi Fudail semua harta benda yang dirampok ketika berangkat Kak Dinto lastar Isya yentaren ring bini Kak Dinto tabuna syahidul mihrab al-imamul faqihul syafi'i
Ramadan Al-Buti ni cerita tentang kitab Istauqafatni Syakhsiyat. Tebuna kak dinto Fudel kak dinto nyari tempat setuju alengka tembok demi tembok monusah sebanyak padat penduduk nang kota Iran. Eke dingin labang demi labang, tok demi ke engkau Fudel buka labang kita sepakat. Dan tok ada nyampit ngaledak tempat situng tok tak ada nyampit situng tempat kena sabak kopeng gak dinto ternyata tepak dek kangeding orang maca Quran dalam depak kayat napa alam yakni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Ni ke ayat cerita ni ke ayat saya mau cak maturunan can Allah. Apa tak cukup ya kakereng Islam untuk khosok kesengkok cepon Allah? Apa tak cukup kakela tua, kakela oban, kakela banyak putra kompoi piok ben mantona sampai abila kakek kelupain kesengkok cepon ajunan Allah. Ketika pemiar setal petakin dak kopeng ngeding ayat kak dinto menyentuh lubuk kalbuna ngeter Fudel abali-abalik atau pada ajunan Allah subhanahu wa ta'ala ditinggalkan semua harta benda yang dimiliki buru dak setingkak bah atau pet nangis dak ajunan Allah ngajih bersimpuh di hadapan para ulama sampai tetikur no ulama sebeda. Kenapa artinya apa? Ingin usaha kita bersama tidak akan mengkhianati kita Pak. Ketika orang gak dinto abali ada ajunan Allah lepas jauhin manusia dari ajunan Allah Ta'ala gelanon lepas banyak tu sana kor kelem atau pada ajunan Allah Ta'ala jak kebatir tu sebanyak-banyak di ajunan Allah Ta'ala esapora mantar pada esapora kapi amin Allahumma. Tepat hari Jumat bari Jumat Sabtu miklah 2 hari Sabtu Minggu Senin satu beri teretan abdina ini terjadi sebeneh Pengkalan kampung abdina. Jadi pada sebagian tetangga gak dinto tinggal dunia ketika hendak dikebumikan pendemah ekopurakin ekorok gak dinto pokopuran umum ete mora kampung abdina di sesitung kampung lain ketika ekorok kopuran pengkiran itu kerujuk sampun kerujuk ternyata subhanallah kain pada Nabi melebari potetera buka bisa dengan orang ternyata tepak kereng bine cenga mati duma alam materitan la ilaha illallah yurus bi RT RW kami setempat ada siapa ternyata gak dintok gelanon reng bine bekas kebulanah Ki Haji Rafi'i Abdul Qadir pasir Rafi'i kak dintok seborah teretan Mbak Abdina Tobroni ini kan di teretan Rafi'i teretan Rafi'i kak dintok manto kompoy Syekhona Khalil Dimen ketika tahun 40-an badai kota Bangkalan badai yang bini seborah bekas pelacur tolong bi kiai kak dintok kakek cala Korea ayo kaki ambu kaki bereng bingkok etang Roma eki pada tempat kak dintok nyaman bujaan bayi pengabdi kak disah ajarin akhlak situng akhlak demi akhlak ajarin cara wudhu cara apa yang bes kan nikah lo ajarin banyak ibadah ketika terus menerus apa long bi para kiai bahkan reng bini kak dintok abdi nyapuk teritan ketika akhir tahun belum poluan sampai sangang polo ni keseta abdi emot sekitar sangat 2 sangat 3 kula emot nyai sesepuh kala itu panapa lakon galan ajalan tak beda orang kampung sepuh setelah senikah kula nyapuk lengak ni kampunan nikah lakon ke pasar Bengkalan mulai lambat tahun 40 terita panapa lakon ni sampun kala bikia ada gang tetap pasar gelanon online gak dinto beli kembang mulai pimen beli kembang bungkus bi dauna gedang nega tadi tetok tadi baluk biki
ketika para maghrib pen mulai di pasar hari itu dek terleme emak kaya yang tu ni kabes ni ketok kebagusan apa jang mon apa jangan tapi yakin saya yakin lo ingat pesolat para kiai para asatid sekadar nyembah da ajunan Allah tapi la ilaha illallah lebat ati si ikhlas ke pangeran asadaka kampung teritan saben areh seminggu sekalian kula emot kadang hari Senin, kadang hari Jumat. Ini gedok saya terakin dak ruku dah. Sedekah kakak lintok. Ketika saya tabi ajunan Allah Subhanahu wa taala eja-geja tebunuh ulama ketika umat Islam bi Allah taala bebungkol engak kak lintok king raja Arben reng sae manter pada tepak ka kita lanceng umur husnul khotimah amin Allahumma. Ini kebayangkan wanita bekas tak oneng sematur Fudail bin Iyad bekas Bisnurul Hafi aulia ulama pasirah salah situng morita Fudail bin Iyad abboso orkes siang malam mentem banekeng mingguan iceritakin laila wa nahar siang malam galanon mabuk mujun wanisa reng bine ketika ajalan teritan ngatela Quran balik tanah pai kala bi Bisnurul Hafi aulia ulama pai pupuk Quran bersen pai beri minyak pai sabar ampe katas ketika asaren MMPN bi ajunan Allah taala ya Bisr tayyib tasmana la utayyiban nasmaka ila yaumil qiyamah ado Bisr tang nyama bi kakek Ibrahim demi engkau sewaljah yang mana kaki bingkok oma sampai hari kiamat tabun ulama ketika cegetedung ngeter molar nangis atopet sampai tetiraton aulia mana manter olia barokah amin Allahumma. Penapa artinya teritaan emotin ini kesadaran nomor situng cek potos pangarep ketika kulaban ajunan ampun mengorbankan sesuatu yang kita miliki bahkan paling keleburin pasir pak selebih molje dalam ate tempeng nafsu kulaban ajunan pekele ke orang yang pet berarti benda pengorbanan ala benada teretan nengeneng berarti benda pengorbanan andi obeng banyak sogone bada tatangga putoh bada bine putoh bada teretan tero esadaga akin berarti bada pengorbanan ketika bada pala tetangga andi kelakuan andi moreboh nolongin berarti ngorbanakin waktu na pemikir tanagana demi kesuksesan yang lain teretan demi Allah semolja apapun bentuk pengorbanan kita ketika elandasin kalaban ate si ikhlas cek kabatir tak kira kecewa ada ajunan Allah sebanyak tu sana kor siap abalika Allah taala esapo rabi Allah amin Allahumma seandi sajaban usaha dapat dak karyan dapat dak luar dapat dak jabah dapat dak makasan ketika kita korbankan demi mengharapkan ridho Allah cek kabatir cek putus asa teruslah berjuang insyaallah dapat dak seekatan roh mantar pada teka hajat kapi amin Allahumma. Abali boleh keadaan tantretan sedaja makin malam kita korbankan harta benda yang kita miliki gelenon pak mau naciling bental ya lolan agar nyaman tedung tapi la ilaha illallah bil kianom bi sepo kita bersama ayo polong kengain banga sepo nah ayo tahlil ayo ayasin ayo sedekah kita korbankan harta benda yang kita miliki ini kenyamanan bentuk pengorbanan kita demi sesepo tantretan sedaja emotin orang along polong ngak dinto tujuan kita sama demi nikah pujuk nenggak dinto bengesepo kula bana ajunan tereta sehingga orang dapat tahlilan holan macam kak dinto bener namong ngirim genceran melolo pak tapi yuk kita kaji sekone para epuh li-alik lebih-lebih tantretan dengude sehingga ring sepona ajunan odi ben setena napa boleh ki odi lebih-lebih le seta sehingga tangambuk lah ada lemari lah
punten kewajiban dari ajunan Allah Ta'ala untuk apa tidak bengasapo waktu na odiin bengasapo sampai setena bengasapo mantar ecatan nak foto saabak te amin Allahumma bi Allah lakum tangkung bi para ulama iterangakin bagus dak bengasapo salah situng syarat etere mana amal sesae panjenengan babagus kata tangga panjenengan babagus dak Habib bi kiai ini ampun legatibin masjid meteng saya bangun bi sampean madrasah gatibiin sadakain anak yatim ketika santunan jutaan kalian keluarkan semua mon bengesapone elangkana demi Allah lo kirana mau panapa ya ajuna Allah Ta'ala mantar pada selamat amin Allahumma. Nilai Imam Ghazali yang kitab Ihya Ulumuddin tanggung keluar situng hadis cabun Imam Ghazali Kanjeng Nabi teman bersabda sebagian ulama ni kata bunuh ulama tapi maknanya tepat bi Allah Ta'ala bi ajunan Allah Ta'ala falyamalil aqu ma syaa ya'mal falayadkhulal jannah hai orang selangka ada orang sepoduan lakonin apa si lakon bi ajunan silahkan ibadah banyak cabun Allah Ta'ala demi engkau semolja kaki tak kira masuk surga jebon Allah Ta'ala baaban mantar pada selamat amin Allahumma. Anapah pak ring sepon ikakan bi Allah Ta'ala kabai syarat terima ibadah seteti sebab bedana kulaban ajunan ni kena kali alik ni kena saya ben epuna Allah mulai lahir perjuangannya babi odi ketika lahir esosoen ketika lahir sogone pun malam bahkan kula ngatela bi penengal tibi teritan kula jalanan bereng binek ngedengak ni kenyandar nang langkar bunda je ngedah gelanon lesana baji ni ketepak dek kasoso nembun semalam ketika kami datang tak langkong makih anak tepan apanya mana lodung tedung nikah nyiksa kula celing ala ilah ni celing mau numbuk celing selesai ku kelakin kakek yang apa celing bini na perjuangan ke anak siang malam kadang reng sepo demi anak pejawin sabar mon sakit baguni tegar dari tantar dak puskesmas san oleh raja sekone ya cerin mau salawat ya cerin bajang galanon katoen sarongin lampih ciom ya cerin ngocak bahkan nyabat tadi taruh ena coba dana gunganggu kaki cong bapak taruh ena kejak moreng sepo kita bersama mela Nabi Allah Ta'ala langkah kereng sepo amal ajutaan lo iterima bi ajunan Allah Ta'ala pokok bi Allah fala taqul lahuma saya ngak cek ngocana ke bapak ke embun cong tulin nak ngak rina pak nang pak ni kailarang bi Allah fala taqul lahuma wala tanharhuma cak apetakan bapak benembun wa qul lahuma qawlan karima pasopan naca budak reng sepo dua melan li alik senga mon reng sepo suarana seket cak sampai ngatasen nyaringan di seket galanon tabun ulama tek pole ring sepo tepak ba make ring sepo na kaleroh engkiin yadem kiai naudzubillah bapak banembuk nyoro maksiat pak cek torok maksiat keng cek betak embun kadang kula banajunan tangan mbok salah ada sebenarnya kok kada aja masake kata nembun masake ni sekalero ka Allah badar yang sepona kakek kau tidak iya pokong kelero kelakona si anak matang-tang cang ustad bi kiai karena akhir mah atau ustad ben kiai karena memang secara kajian ilmu fikih secara syariat lo oleh atau neng bab maksiat leres tapi ketika nyaken daati benembuk masake date bambu sampian tepak lakona keng salah ke Allah Ta'ala semasake ring sepoduan tereta tidak ada mamak ke kotulak pelak putra
terolok masaki areng sepo juga terolok makilir reng sepo ya juna Allah mantir tapada baaban kapi amin Allahumma min egaen Islam lo nutup labeng makih mulai lambak di odin embu sampai setekulelok teman meseneng bahkan masake cepon para ulama manusia mesti pada jalan taubat pada remakulah emoti teretan coba orang nyakin reng sepo gelanon hampa di hadapan Allah amal ibadah lo terima bi ajunan Allah subhanahu wa ta'ala tapi tabuna para ulama ketika reng sepo lampun seteh pas anak gelak teru atau peteh pas anak gelak teru masanang bapak benembu dak remaja aranah bi kanjeng Nabi Muhammad beriin cara salah situng cara napa-napa tabuna ajunan Rasulullah as-salatu alaihima wal istighfaru lahuma tuwain reng sepona sasete doain reng sepo sasete rebain reng sepo sampun tinggal tunya bahkan tah lilin ban aholen orang kol ngaholen reng sepona kornah lilin reng sepona adua ke Allah Ta'ala tentang reng sepona naudzubillah mun lambek kelambi reng sepo raja pangarep masandang dak bapak benembu sampona sete sengke etoles anak seabek teh mantir tepak kabaaban emalam mangken amin Allahumma melan mon ampun nyakin bapak benembuk lesete mon bertahlilin tarin hengki nikereng sepo sesete ada masenang kaberzah dak nak potoh sebada itunya ada masenang dak mangasepo kecuali dua kenapa makeh situng nak foto na tetireng esai darama esai benelo le keluar di pondok ben masjid pak emoti esai kona gena bektona alako ke pasar ke bektona Jumat takmir masjid lo keelangan hadir bektona abajang bektona kasaba kabako ni kareng esai pak tabun ulama lo masenang dak mayit dalam kubur kali jua saya anak potoh ben kompak anak potoh ketika salah situ masih dua gelanon payakin saya yakinah bang sepo bapak benembuk sampai ke atas epososa nang alam barzakh mak kita tireng selamat baaban bang sepo mantar pada senang gapi amin Allahumma pada orang la ilaha illallah aba benembuk geladon kacek luandi pangkat wali lambak tabangodi seteh nak foto no kelar-keran sesitung masya Allah nak foto ahli ibadah kaya keran bersyarat sesitung lo aman kadaja sesitung lo aman kelao ahli ibadah kapi neka bapak benembung kepelangan berzadrata naudzubillah situng ala bani anak ibadah sama sekali neka kepelangan reng sepuna melana tantretan saja alhamdulillah ketika kita berkumpul sanak family ngagak dintok apolong terentem masya Allah asalawatan asarakalan apa ngajian tadi orang esai neka sama mesam dak bengesepo kita bersama mantar paling senang tunya akhirat amin Allahumma para bapak para ibu tantretan saja sebelum kami akhiri emotin abali boleh keada pesenang bangsa pona panjenengan bekteen reng sepo kita bersama sanapjan ampon seteh lebat na pamakeh lebat nah lilin lebat ngaholen ngebat aduain mesenang bangsa po senomor dua catat anak saabek teh manter tepa kabaabaan amin Allahumma para bapak para ibu tantretan sedejah seterakhir emotin male badale olena para bapak para ibu ini kepancengan masya Allah suarga bi Allah Ta'ala isabah itunya tempat pernah selake apolong sepak tepak akrab ingin Allah Ta'ala tak kira ngobe ke kompa kepancengan Allah Ta'ala tak kira ngoba dak rezeki sebi Allah Ta'ala isabak ke panjenengan kecuali panjenengan sengoba kelun keada
ketika abah tumpakan, ketika abah kelar-kelan, ketika biasa nyembah ke Allah pasrah nyembah, fala talumanna illa nafsak, cak manglo pasera pak kita sengoba cara ke Allah ke ada tidak remah tantretan sedajah lakonin gak dinto. Nomor situng orang montro eja gabi Allah Ta'ala nikmat macam gak dinto gerangakin. Nomor situng pabanyak nebar keselamatan, pabanyak ngolok salam seteretanan. Orang ngolok salam mangkian gak dinto sunnah Kanjeng Nabi segala non hampir punah. Nega balik sana ndak kakak teretan sedepak dak Mekah. Masuk ke toko, assalamualaikum. Orang berak nggak nikah. Enter ke pasar, assalamualaikum. Numpak taksi muka labang, assalamualaikum. Rasulullah tabuakin, cabun Kanjeng Nabi Muhammad afsus salam. Tebarkanlah salam di antara kalian. Gelenon pak paling bisa pitong tung dua teluk. Ketika kita entar ke omben mulai ngebateng-tengan masuk ke rumah beda anak ban bini rang-rang ngolok salam. Bahkan kadang assalamualaikum selalu jawab ila gelak kadang bini keneng beri dimam manbing. La ilaha illallah. Bi Kanjeng Nabi Muhammad Imam Ahmad nyeritakin orang kor ngolokan salam dek ke keluarga sedalem. Ketika masuk ke rumah assalamualaikum. Bi Kanjeng Nabi saya ingat mau ada orang assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Nikah. Muka ada bini pada tetangga nolongin anak pada sekolah assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Pada alik pada bini assalamualaikum jawab waalaikumsalam. Cabun Imam Ahmad orang mau lakukan nikah pak. Ketika masuk pas baca launan yat kursi bi qul huwallahu ahad. Galanon pemiskinin tetangga derita. Pancoran ekonomi umat, pekrisis moneter negara Indonesia. Imam Ahmad sumpah demi Allah semolja orang kor selalu ala ko gak dinto pelik-pelik bi Allah Taala dalam dunia sebanyak. Sekejap bi Allah la ila yobero mana sekejap bi Allah Taala la banyak besana sekejap boleh bi Allah Taala la berjember dadana sekejap boleh bi Allah Taala la tambahin mobil tambahin sabana ni kesengke ke Imam Ahmad mantar tepa ka abaan amin Allahumma ni kalakonin coba lakonin deki yoba ke Nabi Allah cak ke bater assalamualaikum jawab deki waalaikumsalam. Gala non entar ke teman nang kardo assalamualaikum. Entar ke bareng sabang nain bapak assalamualaikum. Biasakan menebar salam. Sayyidina Anas bin Rasulullah kabulan Kanjeng Nabi Muhammad ya bunai idza dakhalta ala ahlika fasallim yakun barakata alaika wa ala ahlikna. Kakek mon masuk ke rumah ngolok salam. Dekik bi Allah Ta'ala barokah romana kakek. Kadang rumah kita bersama pernah keng lok tenang derita. Kadang tempat kita gelanon nga istana keng ada ketenangan jiwa napa barokah yang kak dak make tero pernah oloki salam manter teka hajat kapi amin Allahumma. Orang mon ngolok salam sabaraan bi Kanjeng Nabi alaika beda remah pa aman pa tenang. Salah situng akhlak ngolok salam, sedeteng ngolok salam dek sedetengin. Senatek ngolok salam dek salengki. Selebat ngolok salam dek orang salengki epengki rembong. Ngane ke akhlak. Tung tabanyak ngolok salam malebi Allah jaga kekompakan na amin Allahumma. Senomor 2 napa? Montero bi Allah sapora atusanah. Montero bi Allah Taala epengki derajat. Cekak buka tikir dari Rasulullah. Kenapa mak game? Niki masjid ben langgar, ben panjenengan mesti maos teretan. Kengemutin. Coba sangka ke Rasulullah. Maknanya enggak dinto? Mangqala dubura kulli salatin. Subhanallahi thalathan wa thalathin. Walhamdulillahi thalathan wa thalathin. Wallahu akbar thalathan wa thalathin. Wa tamamul mi'ati
la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir ghufirat dhunubuhu wa in kanat aktsara min zabadil bahr. Niki riwayat Imam Tirmidzi. Tabun ajunan Rasulullah ireng on panjenengan lastari salat pas mau subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, jak berkurang jak berlebih. 33, sangang polo sanga 100 jak oba si gota teretan jak embuin panapa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kenikah cak beri yuhyi wa yumitu mon marina setelok-telok nikah teretan. Ada cak kiberin wala haula wala quwata cak ada model. Lah cukup di Rasulullah kak dintok cabun kanjeng Nabi orang mon mos kak dintok tu sana esapora make banyan bi kapong tase mantar pada ada tada tu sana kapi amin Allahumma becah. Nikah mon yo basigot riwayat lain nerangakin dari riwayat lain sabun kanjeng Nabi maknanya enggak kak dintok mangqala dubura kulli salatin subhanallah 33 walhamdulillah 33 wallahu akbar 34 wala ilaha illallah 10 marrat. Cabur kanjeng Nabi fa innakum tudrikuna man sabaqakum wala yudrikuna man ba'dakum. Panjenengan mohon mau subhanallah 33, Allah subhanallah 33, Allahu akbar 34 100. Pas embuin la ilaha illallah 10 kali jak korangin jak lebihin orang mon mos nih keteretan tebun kanjeng Nabi pajapok dek pangkat orang-orang setengki sebelum mon nang makasan bereng walih paki bi Allah taala perampak bentak kira capok bi orang sedetang sama arena kompoi ban pion kecuali orang semaus kia le ni kata bunuh ulama bau teretan Minggu Senin Selasa jajal tolo bolo telok dekik 100 la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dekik tepak hari betung coba subhanallah tolo bolo telok alhamdulillah tolo bolo telok Allahu akbar tolo bolo 4 pas embuin la ilaha illallah 10 kali ni derajat tinggi ketika kita oleran dari Allah taala dosane sabora bi Allah tenang jemper senang nanti tepak kebaabaan amin Allahumma. Para bapak para epuh tanteretan sedajah ni keaturan keodian panapa mersitung cek buambu mengorbankan sesuatu yang kita senangi bersama nafsonah dunyanah pelonah kesenangan nah pikirah tanaganah tempatah korbankan demi kesuksesan dunia bi akhirat sampian male tetireng sukses etunya selamat nang akhirat amin Allahumma. Cerek orang cerek posang elegana senomor 2 cek tos potos pangarep seraja-rajana coba mesti bala jalan buka kor usaha teretan seraja-rajana tusah labang pengomarna Allah taala benyaan kor usaha ka Allah seraja-rajana cita-cita kok teroda diri tersiatoren kor usaha pintu akan selalu dibuka bi ajunan Allah mantar pada teka hajat amin Allahumma. Senomor 4 motor areng sepurah senga reng sepuh benglabengah suargana panjenengan cek ngangkaan suara ya ada ngembuk torok reng sepo duaan montoro oleh ranana Allah taala. Senomor 5 male ejaga kerukunan nah male ejaga dadana pengolok salam pekompak seteretanan sebelaan atikir mari bajang makke montolo polo telok banyak galon pak oba riwayat telo biki imma telo polo telok mon kapuruh baca 11 kapuruh baca 10-an. Sebagian riwayat nggak nikah
Subhanallah, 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 subhanallah. 10. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. 10. Allahu Akbar 10. Akhirah la ilaha illallah sekalian. Pas angka doa penta selamat dunia akhirat sekeluarga senak potoan mantar pada teka hajat kapi amin Allahumma. Para bapak, para epuh seborah kak dintok sebisa ya turakin salaban lopo tu nyon sepora sedak batas namung pancen dengan papunga miliaran ganjaran ekerem dak kepujuk kak dintok ban bangesapona pancen dengan bahkan mon bertuan orang datang kak dintok benenak potona bane balena cak gabater deki doa ibu polong bimak kai budi satu jana ganjaran ibadah pak bukan hanya yasin ban tahlil meloloh tapi sedekah berapa butir sedeer berapa rasa saya gerasa berapa huruf saya bereng berapa sabu huruf saya kocak nikah saja tekel sepuluhan paling didik sajan khosok sajan banyak tekelah monerekan sampai 2 relok kira bisa mitong pak miliaran ganjaran memesam dak kamayit ban almarhum saya saranakin gak dintok memesam dak bangasapo kita bersama make pendemaiman gak diman oleh ganjaran saat malam bangkin mantar entere maagapi amin Allahumma hada wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inna nas'aluka ya Allah wa natawajjahu ilayka bi rasulika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an ij'al thawaba ma qaddima fi majlisina hadha minal khairat wal barakat والقراءات والتلاوات إطعام الطعام وسد الأرحام وطيب الكلام وما إلى ذلك من سهل الأعمال والموعظة الحسنة ومباحثة الأحكام حرفا حرفا ضعفا ضعفا هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نهديها لرسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى جميع مشايخنا ومشايخ الإسلام أجمعين أمواتنا وأموات المسلمين كافة عامة آبائنا وأمهاتنا أجدادنا وجداتنا أخوالنا وخالاتنا أعمامنا وعماتنا وجميع جيراننا وأحبابنا يا الله خصوصا من استمعنا هنا بسببه pujuk Karsidin bin Macan Konang ban sadaja durriyana ban sadaja nak potona ban sadaja bangasapona anta ta'lamu bi asma'ihim wa bi alqabihim wa bi kulkunahum nafsan nafsan fardan fardan awsil thawaba dhalika fida'an lahum minan nar itqan lahum minan nar syira'an lahum minan nar figakan lahum minan nar hijaban lahum minan nar sababan lahum li ibahati daril qarar Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wasi' mudkhalahum ij'al quburahum rawdatan min riyadil zinan la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran adkhil fi quburihim ar-raha war-rayhan wal fushata wal aman wal bishara war ridwan innaka karimun mannan Allahumma khaffif hisabahum Allahumma khaffif hisabahum wa asri' majabahum وسير الجنة بعد ذلك ومآلهم ومآبهم اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم يا أرحم الراحمين اللهم أجري يا الله أسرارهم وأسرار آبائنا في نفوسنا وفي نفوس أهلنا وذرياتنا وإخواننا يا رب العالمين اللهم اشرنا وإياهم غدا في زمرة واحدة زمرة الصالحين زمرة العلماء العاملين تحت لواء سيد المرسلين حائزين شفاعته يوم القيامة وشرب حوض الكوثر شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا طول الأمور في الطاعات وباركنا فيه مع الصحة والعافية
والمعافاة الدائمة. ويا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم أمتنا على دين الإسلام ونسألك حسن الختام وأدخلنا دار السلام واجعل آخر كلامنا من هذه الدنيا الدنيئة لا إله إلا الله محمد رسول الله لا فاتن ولا مفتونين لا ضالين ولا مضلين لا مبدلين يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشرح صدورنا ونور وقت حوائجنا ورد غائبنا واشف مرضانا وارحم موتانا يا أكرم الأكرمين. اللهم ألف بين قلوبنا يا أرحم الراحمين واجعلنا من عبادك الصالحين واجعلنا من عبادك المتقين واجعلنا من عبادك المستقيمين واجعلنا من عبادك المطمئنين. اللهم يا الله متحابين مستبصرين مطمئنين مبرورين ميسرين بيننا وبين إخواننا يا أكرم الأكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نسألك يا الله في هذا الشهر المبارك شهر ذي الحجة اكتب لنا حج بيتك العظيم وزيارة نبيك الكريم حجا وعمرة وزيارة للنبي صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وتجارة لن تبور وردنا إلى منازلنا سالمين غانمين فارحين مستبشرين مطمئنين مبرورين محفوظين ذهابا وإيابا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. تقبل منا بأسرار الفاتحة. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فهو الحبيب المجتبى كتمان كما قد صاح هذا بالدليل وحسن داء. فهو الحبيب المجتبى كتمان كما قد صاح هذا بالدليل وأسندا. فهو الحبيب المجتبى كتما كما قد صاحها بالدليل وحسن داء. صلى الله ربنا على نور المبين
أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربا فرحي من فقده حزنا صارا رب حب لشوقه دمعا سلام رب فرحي من فقده حزنا صارا رب حب لشوقه دمعا سلام يا إلهي اجعلني به ممن فزن للرضا بجناتك دخيلا صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أحمد المصطفى دوا سماها منكد من لي به نداما أحمد المصطفى دوا سماها منكد من لي به نداما أرجو الرضا وقبول التوبة صل وسلم دائما على حمدا صل وسلم دائما على حمدا والآل والأصحاب من قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا الله يا ربي صل على محمد الله يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم الله يا ربي صل على محمد الله يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم